Cágan na thula síile a bheith anús a dechuid agus ú gobert a rang. Ná stifuoin share screen. Jafa tú an Clár Bán nó whiteboard. Agus is féidir leis sin a rint leis an rang. Agus siada an busca gan na thula sí, má bhérann tú in sin sa gáine leid is féidir leat é sin a chur an áitibe. Agus tá pán an teagat. Agus is féidir leat scríb leis a bán, níos an bailach am is dhéanamh. Agus mar bhfuil tú ar sin is féidir leat an a rééisar úsáid le ceann a cheann lean amach. Nó is féidir leat chomhaid céanna clic le clear an seo agus clear all drawings. Agus glan te sin amach an Clár Bán. Má tú gar a takes a sríomhisteach, busca takes. Clic an seo ar a T le text agus túir se busca takes chuit an seo. Agus is féidir leat rudí chlóisíomhisteach an sin. Agus mata tú gar an busca sin a ránú ríist. Caiith tú ghil go dtí an select agus clic an seaid agus inis má dhéanamh tú gáchlic sa musca is féidir leat an busca sin a ránú agus féidir an dá arrow ar a gló nó a dhéanamh trompló nó féidir an size a arrow agus inis tú tú fideara gúil se bailí na sí líne mata tú gar go méid an na líne bháin a ríist tá eis go dtí an select clic an seo agus is féidir leat an busca a bhéadú amach. Chomhaid leis sin béidir go amach takes cópailte as áitigh an eile agus bhí tú gar úsáid an Clár Bán. A ríist má clic an tú ar a buscan sin na takes túair se busca takes it agus is féidir leat control agus V a bhrú chun an takes a chur isteach an. Cuoine dara mise an méid an chló ribh seo. So má tá mé gar sin a ránú chur a cursor an sin control A le rud a fada ránú agus inis is féidir leat an takes a dhéanamh an said sin béidir agus chuid cló dubhar. Agus inis tá gá busca takes am an busca seo agus a busca seo. Is féidir an busca bheacha bhag a hímpel le an select a ránú ríist agus an busca a thuir timppel. Agus má dhéanamh tú button agus busca takes chur isteach nach dá stíonhait, ní leart go le leis go dtí na rééisar agus is féidir leat fá ré leis an sin. Má tú gar leis go dtí pán a ríist a bhí idir dús. Maíonn tú suas an seo go dtí whiteboard, cas an seas na thula sí, is féidir le a chas idir ríist agus tá pán idirnis. Agus tá tú ná a rá leis na micléin. Go tú gar arb na rudaí seo a cheartú iste sa bí a takes seo. Chomhaid leis sin tá tú ná a ghil agus stampí bag a churán ará gúil se sin ceart, nó is féidir a ghil agus crochanna a hairins a bhacht tú gar féidir a chur hímpel a chud takes nó féidir ceorcail mar seo bhile a chur hímpel ar gaeilge mar sin. Chomhaid leis sin is féidir leat stampí bag a churán ar nús an réaltain sin. Is féidir a ghil agus said a hairins crochaile chur isteach tá líonta isteach. Nó béidir go tú gar go méid sé níos éasca ag micléin do lochó go leanacht riad an spotlight an seo. Agus an sin nuair atá tú réidir a Clár Bán is féidir leat a hábhaid agus tá cupta ráhad is féidir leat a hábhaid mar riomha sin portable network graphics mar ag an dú dearann se saved as PNG. Nó is féidir leat a hábhaid chomhaid céanna mar PDF. So má ránín a PDF tá sé rágú se sábhailte mar PDF gus mar sin tá PNG in seo agus tá PDF in sin. Más ní muid an PNG is picture atá ní mór an tá tú nána dhéanamh leis ach a chuir ar fáil a riomhfasteach up. Agus más ní an PDF feicim muid sinne mar PDF. Tá tú nána sin a rins leis na micléin. Má tá tú gar leanach eile a chur le de Clár Bán. Is féidir a clic a lís an níochttar an seo ag go plus agus túir tú fideara go dúir se
leannach bánrit agus tá tú anna sin a bhfuil agus takes eile a chuir isteach in seo is sin a bhéad amach agus tá ceistúní sin uit agus a ríist má hábhaile me sin mar PDF agus breanhfuir iste sa bhilteán se an seo agus tá cháileannach a gceist. Nus bailach eile go féidir le a chud nótaí rins. Ná má osclaíonn tú document a Word agus inis tá muid sin seo is féidir le a chud nótaí a chuir isteach an sin chomá mar hampla mar sin. Agus an sin tú a gúsáid a chud scileann í Word is féidir le a ghail agus PC takes aroundú onas go sé sé amach agus a bhéadú. Agus nuair tá a chud nótaí críochtaí agat, tá nó is féidir le an sin é sin a hábhailt agus é sin a chur a fáil go na mic léinn. Ó buntáiste tá ad má dionann tú sin a Word seachas a bheith gúsáid an Clár Bán, ná is féidir leat a go leis ama bit agus agathireacht nó áirithe dhéine an cód Word. Rud nach mé éascaid le dionine leis an cód atá sábhailt agat mar PDF nó mar PNG is sé a whiteboard. A ríist is suas le tain cé acu seo is fearr le a úsáid.